السلام عليكم. السلام عليكم. Aqaneɣ g adra-inem? La, aqaneɣ g Utamsart. Ad ndewwer dɣa umɛawed min jdid, ad negg ijj n vidéo ak lixwan dani tak ssakina n lminṭaqa bac ad nessiwer cwayt x lmubadara i tuɣa teggem bac ad tarzem ibriden ak ljaliya, أصحاب الخارج. Ad ncerḥ cwayt mara texsed. Ayyih. Yeɛni mani tiweḍ lxedmet, mani tebda. Lxedmet, in ca Llah, tegga mliḥ. Iwdan qa sehhmen marra, kur ijjen min yukca di tmuɛa-nnes, ḥedd yukca mitru, ḥedd 50 santim, ḥedd 2 mitru, kur ijjen min zi iḍeḥḥa. Fehmet? Waxxa, in ca Llah, netmenna qa abrid qa nus-d zeg winat, zeg ubrid, mara iɛedren abrid umi ggin lgudru, zi Ssenni ar Dawru. Qa nkumasa, tuɣa nkumasa di ɣaddat Neɛma Ɛellal. Qa necbeɛ da yeǧǧa lmes'ul x umcan-nni, parce que Ḥusayn aqt hadi itɛic di Mrit, wa ǧi mazal ɣa yeffeɣ. Inna-yi qa cek dinni mi teggid ddunit. Qa heddmeɣ reḥyuḍ-nni. Qa nerni netwesseɛ amcan-nni, qa nwesseɛ-it mliḥ. Yeqqim ɣir ijj umcan, qa negga kis. Lmuhim, qa ntkemmel lmasa'il. Hadi ɛemar. Aywa, zi Ssenni. Aqaneɣ qa nkumasa zeg Ɣlalaten. Qa niweḍ da ḥar ɣa Iɣzar, ggan fedda. Iwa, netmenna d rebɛaḍ n yiwdan ɛad masakin, ɛad wa ten-iweffeq Sidi Ṛebbi bac ad aɣ-kcen nini, nfus, bac ad awen-d-kcen nfus. Aywa, netmenna ad aɣ-ɛawnen nihni. Da ntetta winat Ssi Ɛebdelɛaziz, in ca Llah. Mmi-s n Ɛziz neɣ Ɛebderreḥman, winat Ɛaziz n Ḥmed n Buzyan. Ntetta Sidi Ṛebbi ad t-yehda. Ad aɣ-iɛawen da netta. Ma ḥedd nufa lfurṣa-ya, parce que inas hemmen ɛawnen-aneɣ-d, ɛawnen-aneɣ-d ɣa ubrid-a. Min das ɣa iniɣ, u ntetta Sidi Ṛebbi, in ca Llah, ad iweffeq. Ad aneɣ-iɛawen da netta, ad aɣ-yukc fus. Fehmet niɣ? Ad aɣ-yukc fus. Ad nejmeɛ aɣbar, ad nejmeɛ wadu buc ad nḥac tanini. Xmi ɣa tɛedrem abrid, qa iticc lqima i mara ɣa rzan, waxxa ɣa qiṭɛa arḍiya tamẓi. Ayya, Si Ɛebd Ṣṣamad, xucci netmenna ad tejmeɛ nebna. Xẓer mic yeǧǧa, zeɛma mara nejmeɛ-it nebna-t, ad t-nebna marra, ad t-nxunta, ad t-neɛder, fehmet niɣ? Ad s-nejmeɛ iɣbrawen, ad negg illa ma d as ɣa iɛejben. Lḥaǧt ɣa iḍarren wa tent-negg ca neccin. Min zi ɣa iɛder netta. Akken texsem ad tɛedrem, wa ǧi texsem ad... La, nexs ad neɛder, ad neɛder, wa nsegged ibriden-a. U taniyen qa da Ssi Ɛebdelwahab Umas, ad yas ad yeḥḍer di lmasa'il ara netta, ad iẓer. Ci n lḥaǧt mara wa s-teɛjib, ci ni wa tca yammu. Aqc mi zi-s netmenna, ci mi zi-s ntettar, u netmenna-yas i Ɛezzi Ḥmed ccifa. Amin. Ad icafa Sidi Ṛebbi, in ca Llah. Aqc mi netmenna. زوج كلمة الأخ النغمر. السلام عليكم أخويا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ونختني ذي الكلمة. واه. وعليكم السلام. السلام عليكم على قبل كل شيء. Netta zi lmuḥsinin, ad aɣ-ɛawnen ɣa ubrid-a llewwel qbel kull cay. Iwdan tuɣa weffqen ɣa ubrid-a, weffqen in ca Llah. Qa abrid i ljamiɛ, wa ǧi i Ccinwan, abrid bac xa nɣaḍen iwdan marra, ɛeyyaden, yaddren marra, ɛedren ibriden. Xs ad neɛder ibriden marra, kulci, wa ǧi marra, ɛammatan, wa ǧi ɣa i Ccinwan. Abrid diri lmeṣlaḥa i kulci, ljamiɛ. Wa ntcekkar-iken, وبارك الله فيكم، نعم. Wa tilim in ca Llah di ḥusn lxitam. Wa qa ɣa ci tsemma mani yiweḍ merxu, ma iwdan marra temɛawanen. Iwdan mɛawanen marra, u in ca Llah wa tiri ɣir xir. Din iwdan maca, ani hada Sidi Ṛebbi lɛalamin. Din rebɛa. In ca Llah marra zrin vidéo-ya, ad awen-d-kcen nfus. In ca Llah wa tiri ɣir xir. Iwdan ṣebḥen wa ǧi zeɛma. Cci nexdem wa Ɛezzi Ḥmed marra qa ḥetta ibrin, ibrin am marra netta yukcin, wa ǧi zeɛma, ɣas aṭas n tmuɛa marra kkin das ibrin. Uca wa iɛareḍ ca tsemma. Wa iɛareḍ ca ibrin-nni marra, wa ntara Sidi Ṛebbi lɛalamin, ntara zeɛma ad aɣ-iwafeq deg ubrid-a, wa ǧi n Ccinwan, i ljamiɛ marra iwdan, netta ad yawi ijj n ṣadaqa jariya yetsemma, ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa wenni yarezmen ibriden, d wenni iticcen abrid ad yarẓem. Sidi Ṛebbi yarẓem aṭas n lmasa'il, netta, fehmet, Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad ismun Ṛebbi ak lɛaila-nnes marra. Wa tiri bu tsemma bu jara ca n lḥaǧt. Ci lqwa netta bu i Ccinwan, netta iwdan marra. Ci lqa, ci si truta, ci lqa da. Wenni dɣa yasen zi barra beɛda, tsemma, da ɣini, بارك الله فيك min teggem marra, iwdan di ṣebḥan. Mi zi zriɣ lxwa Ɛebdelqader, Si Ɛebdelqader Lqeccari, yenna ca weddi zegwam, yenna arzem ubrid-nni. Aywa. Iɣa ggen lgudrun, iwdan. Aqa ɛeddren ibriden danita deg adra-yan danita. Aqa gin dayanu zeɛma mliḥ. Mi ẓaren ibriden tnuɛẓumen, iwdan tcejjaɛ bac ad yarẓem. Niɣ lla? Kulci ccɣel-a. Ɛawed Ɛezzi Ḥmed, ad s-sekkijen rrisala. Wa bdiɣ tfesfed aɣbar, bdiɣ tfesfed aɣbar. Ini-as qa nekkes aẓru, nerr aẓru ma yectuɣ. Qa wa din bu ca nḥac n ḍḍarura, ni ca nḥac. Qa d wa, yak, wa. D wa mic iruḥ. Aẓru, nebna, nerr d abrid yetsemma yebna, yeɛni, ḥsen zeg wantati. Ay d war yetsemma ḥsen zeg ma yejji rxu. Qa d mmi-s ad yeḥḍer, bu ca n ḍḍarura, yeɛni. Azyen mitru, niɣ wa yiwed, ɛla ḥsab ak tḥnakta. Ad ikkes uɣbar, ad yebna. Tamurt ad teɛdel. Aɣbar yeffeɣ-d yeɛmel. Ini imucan ffɣen, ad seggmen, wa din bu ca n ḥajet tsemma. Iɣebran ffɣen-d, ad seggmen. Wa din bu ca n ḥajet tsemma n ḍḍarura. Tama ɛawed déjà Sidi Ṛebbi lɛalamin, lyum lqiyama. Ɛla ḥsab, da isir xawen i ticneḍ yaẓem ibriden. Ɛawed d aṣebḥan, jman d aṣebḥan, waǧi zeɛma, aṭas n marra kkin dayes, muran marra kkin dayes. Zeɛma s wayenni llan. Zeɛma s wayenni lla, waǧi zeɛma, jman d aṣebḥan. Xuya Ḥasan, ad nxtini ijj n lkalima ar cek di mmi-s n lminṭaqa beɛda. نتمنى إن شاء الله الجالية مارا من صحاب الجمعية هني، إن شاء الله ذيسن يبارك ربي إن شاء الله. أنشن مارا التومات، مارا ذي وماثل. يتساني غادي كبري السمج ما يجي مارا نفع عامة. فهمنا ولا؟ نفع عامة. فهمت؟ مارا ينفع إن شاء الله، يمسرم إن شاء الله. جارية، صدقة جارية إن شاء الله. فهمت؟ أتمنى عزي أحمد إن شاء الله، سنيك شوية من بريد، بنادم يقاد غباوة، يسري شنو، فهمت؟ مامشي يوقي السيدة؟ لا، لا، يوقي. نتمنى إن شاء الله يوفق ربي إن شاء الله. بالأحسن بريد، ما ديسني شنو، شغل شنو غبارين يمي شوية تمو. ما ديسي قصة، ما ديسي كوما سنيشن، فهمت؟ إيمان يجي المشكل خذيني تسمع. تسمع على حساب شغل وين تتي هو دمو، وين يفهمو، فما ديسني شنو. واه، زيد تغادي نفو موطاني الخو، عاد هو من وسط. بس غبارين، سقي، مشى ذي يفغن مرة، هذه سقم وانا قد يكسو زرون، هذه يبنى. ايوا، ذي سقم وا. صافي، إني غير. انت من يقراو من لان؟ لا، وين بول، لا، وين بول. حتى باش نشاوروا، باش تسمى، نسمع، نسمع، المشاورات. مامش، مامش. المشكل يديني. حتى أحمد، وين عزي أحمد مزيان. حتى ذا يجي المجموعة. حتى توقع يوذن تخاروضنت. أشيران دي ثموات، أشقن دي ذا. تخصو سوا نزيرا كواج. سوا نزيرا كواج. أقاين دا تسماني بعض اليوذان. تخاوضن وخصن شد كل مصلحة غتيري. يخص يقيم كل شيء. خوني الدعايات. الدعايات. مش لقن كوا، غادي يجي نزيد طافة ديال البار، راني غادي يخضع، مش غير ما قمش الناس، ما تشا قمش الناس. تا يخص شي نتا الزايس. أميس الحمد لله قد واعي يغرى غادي يصل يحضر، غادي يزعم. ستي الطويل نص من تق. ما رديش نحاش الضرورة شي ناس بدل. اشي ناوي تشي يمو. الشي عماس وكان غير قيشة، فهمتني؟ ليس المرة هذيك، ولكن كيس تسور تري تري هني ورنا دي الصمد. تسمانيني تري شن حاجة وادي المسفهم، ولكن غون كان تقود شن عاد نهار ونقضي عبوري بالله، فهمتني؟ وزاس نقضي عبوري يس ولا غير وشيشة. إلا جو الميساج هذا يا ولد تسمى غيني تسمى يوزن هذه ساهمان. خصنا ديك شان خا هذيك، وين هو يزما هذيك الخا، هذه سقاب، هذيك الخا، وقمو من سبعة. فهمت؟ ويتشتبوا المجتمع، تسمى الجماعات، فهمت؟ على الأقل هذيك غير يقمم. فهمت؟ تسمى مرة عذر ذو بريد حسن داني تا مليح يتسمى. مار عامة، نقش بنا ما قمشي نعزي أحمد يزيد جند البار، راني. هذه شكا الجماعة، فهمتني، الخاني وذا توزع عند كوبري، التاسع، وين لازم النشاط، صح. اسمع، خميت نواصل وبريد تسند الحوايج النغن. قول مي تقرب تصلح، مو تحضر، مو غتفا، شحال ما يزغ لا، ما تحضر السحسن. تقرب. الساعة السابعة. واه. إن شاء الله. أكيد التعديل شوية. واه. السن شحال يساهم من حتى يوذن دانيتا. قوشين دا يجي المقدار نقرب يتسند. وروح. تروح حسن. السن ياك. شقا نغدي فيديو بعد، قنشار حسن الإخ. أيوا، دانيتا، أزرويا، تغني تغني الجهة. ما مي غاس تقيم الجهة. لا توقي الجهة على حساب الحد. رخو الجارة. تسمى أزرويا. أتنكيس أقشن قبل الساعة. تقيم سن. على حساب سنينتي. واه، مو يا غير. وخذا شحال تمواه. شحال تمواه دانيتا. زيد، ثا، ثا. ما يميش شحال تمواه، ثا تصنع. واخا ربي، واخا ربي. واخا ربي، قبل باش نترى المترو. ثا، الزي حدو. وعني نبول لا يوذن. لا، الجنقش، ميسن عزيزي، ونيتو كي كيتهارد الحمام. واه، تعاوني يعني مليح. واه، قشقو على قشقو، قشقو على المكنة، قشقو على المكنة غير الصباح. يا شكا حسن تخدم انت؟ ما غاسي غير كري خصصن. خصصن. سادس. اثنين الطوموبيل، فتح اثنين الطوموبيل تسعدو. الشينا بريد رخونا عني. واه. Tsemma tessufɣem mrijan, ma yeǧǧa uɣbar-nni bnadem. Aywa, wa tekkes. Wenni tekksem, wenni tekksem. Nhar-a d lexmis. Aqc wan qad iqesser cemmec, aqc ḥsab taḥnact-nni. Wa, di Ḥsen. Tawi, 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 tarrant. Fehmet? I mani ɣawem lmuckil, xuya, tsemma l'umur ggant mliḥ? In ca Allah, qa negga mliḥ, fehmet? Yesɛa. Di hawa. Iwa, in ca Allah, ad iweffeq Ṛebbi, ad iweffeq ljamiɛ, in ca Allah. Tsemma tgim leḥsab bac wa tbeddim ca deg wan. Ar di Ḥsen. Aql yeɛni ɣir ca n lmitru, yeɛni danita. Aql yeɛni ɣir ca n lmitru. Lqaɛa. Danita, Ɛezzi Ɛacur. Aql yeɛni ɣir danita ca n lmitru danita. Tsemma iwdan sehmen marra. Sehmen marra iwdan. Aqc dinni ma yeǧǧa uḥenjar-nni ibedd. Wa. Aqc abrid di Raḥamud, ikkes marra di ɣawaḍ-nni d winat, ad ikkes ad Raḥamud d Miru, ar Iɣlalaten. Ci neqqar-as Iɣlalaten. Ad naweḍ ad nexẓer din. Rxu ccin yesɣuyyun x ubrid iɣirin. Ccin abrid aqqa ɣar di tis. Tsemma iṭaḥ iɣlal, aqqa waǧin taɛ lmenfaɛa-nneɣ. Teɛmel lmenfaɛa bac ad yesɛeddu win ubrid. Iwdan. Ccin aqqa lmenfaɛa-nneɣ. Wa ɣa neɣ ca, tsemma yella lmenfaɛa ɣa Sidi Ṛebbi, nɛam, tsehhem gic n ḥaǧa tnaweḍ. Wa, waǧi taẓemt ixef, taẓemt lɛumum. Lɛumum, Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa tekkiɣ ca. Fehmetni? Tsemma abrid xminni yeɛẓem di ddcar, tiri ɣas lqima ɣa ddcar-nni d winat, yeɛẓem aṭas. Aywa, aqc abrid nɛam a sidi di Raḥamud. Wanita? Samarra wa ɣad yebna s aswaddi. Tsemma xas deg meswaḥ ima bac ad tessemɣa ma abrid. Abrid aqc ad raḥ ar zzitun. Ad raḥ ar zzitun. Di zzitun-nni ɣa nextas iɛamu ssiha, ad iraḥ. Lmuhim ad yesɛeddu tnayen n ṭumubil. Tnayen n ṭumubil. Tnayen n ṭumubil ɣa yekkes s zzit. Imuc n swaddi, tesɛeddu tnayen n ṭumubil? Manu, diha. Wa, ɣir. La, iɣirin. Wa. Marra amcani yesɛeddu tnayen n ṭumubil. Ɣa nɣil lmuckil n ɣa Ɛezzi Ḥmed, nتمنى zzay-s, in ca Allah, ad iweffeq Sidi Ṛebbi. Ɛebd Lɛaziz, yesɛeddu ijj n ṭumubil. Walakin ijj n ṭumubil, ɛawed yesɛeddu bu nican. Tsemma xmi tmerqil ak iwdan, ixṣa din ixu uɣbar. Tɛeddu zziyya. Ixu uɣbar. Wa. Wala tḥekmeḍ teɣḍiḍ, tsemma teṣbeḥ d lmuckil. Ha? Iwa, nتمنى ad iweffeq Sidi Ṛebbi, ad isehhem ra netta, mec isehhmen iwdan. Ayen i s-ntettaẓaf. Xuya Ḥasan, maci din nican, fehmetni. Maci nتمنى illa ad yili, in ca Allah. Ad aɣ-iɛawen, mec ad aɣ-ɛawnen iwdan marra. Maci neqqa ɣa nɣi, ini neqqa ɣa nɣi 61 sna, ma nɛani ɛad ktani. Jjil i d-ikkan. Ɛawed bnadem ṣṣadaqa jariya, iwdan, fehmet, ad teqqim txeddem xasen ila yawm l'abad. Mac nidi Ḥasan? Iweffeq ljamiɛ, in ca Allah, ɣer xir. Qini a Ḥasan, cḥal yid-wem ixeddmen ssan takni ṭawan lḥuma, cḥal yid-wem isem? Maci d tlata-nneɣ. Maci dik ckur ijman, tsemma d lfi'a, cwayt da, cwayt da, cwayt dihan. عايشين وحدي. Wa, ɣir dani. Beɛda aqc ɣa 20, beɛda ɣa ixeddmen dani. Stafaden, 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 fehmet? Stafaden. Lḥemdulillah. Tsemma lxedmet tuɣa tbedd, wina. Wa, stafaden, marra. Nتمنى in ca Allah lmisaj ad yaweḍ inni tsemma. Qanni deg ɛeǧǧina beɛda. Win yexsen izmer ad igg rxar, ɣas uqemmu. Win wa izmer ad igg rxar, ad yesqem ma beɛda. Wa. Wa tqbul lbala, qas mar ṭawan tcabra. Xza ḥaca meskin, xza meskin ḥaca l'axa isahmen s ijj n lmebleɣ. Min ziɣ ad tesɣeḍ anini, ad tesɣeḍ ini huni tini 10 lektarin n tmuḥt. Isahem s Ad tbeɛdeḍ qaɛ zi 15 mɛa 20 melyun yejbed-it-id weḥd-s, inna-s aqcic tsaham ɣezzayes. Bla ma nexza, ad nɣil ilḥa ma ṣḥiḥ, qibar i wanita. Ana ɣiq lḥal tsemma qibar i wanita. Ad tejjed ɣa ad aẓmeḍ ad tesɛedun abrid wa, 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 iwdan mi sahmen. Wa tsehim ca 600, tsemma. Tsemma tni, iwa, nتمنى in ca Allah xir, Ṛebbi ljamiɛ in ca Allah ɣer xir. Ijj n lkalima taneggarut a xuya Ḥasan bac ad nextem. Iwa, aql-nniɣ-ak, mezwaru, nniɣ-ak. Cḥal seg wami tebdam ḥeqqa txeddmem danit? Ṛebbi. Can simana? Amni, mac nhar-a, wa, nhar-a. Tackila nhar-a. Yeḥrem can simana, wa. Ina yeḥrem can simana, njebben danit, wa. Iwa, iweffeq Ṛebbi ljamiɛ in ca Allah. Qa can lkalima taneggarut ad sen-tinid i ljaliya wala iwdan yetma. Iwa, ljaliya, nتمنى in ca Allah ad iweffeq Ṛebbi ɣer xir. Ad testamr in ca Allah, ad tgawar ɣer xir, fehmet? Tga marra lmeṣlaḥa ɛamma, marra, tenfeɛ marra i lmuwaṭinin, fehmet? Iwa, ad iweffeq Ṛebbi. Iwa, ntenni tettɛassa Ɛebd Ṣṣamad, netmenna in ca Llah ad nestamir ammu, ad irin daysen lxir ammu. Neccin uɛezzu, neccin wa nessefcil ca deg lmubadara yeǧǧa, lmubadara qa teṣbeḥ aṭṭas. Liṣaliḥ-nneɣ, tcejjeɛ marra, tcejjeɛ iwdan, lḥemdu lillah. Kellfen-aneɣ s imehrac, kellfen-aneɣ s jamiɛ lmasail, kellfen zzays. Cfayen ḥedd deg yehrec bnadem udayen ɣ Bumnus. Yuqeɛ-as bnadem i ca n lḥaǧt. Tsemma msakin ḍeḥḥan s jamiɛ lmasail. Allah yeḥsen lɛawn. Xun ca qa ssneɣ min itweqqiɛen, porque ɛiceɣ dinni, u tɛiceɣ dinni. Ḥaca bnadem anini tnucri-nni n ṣṣbeḥ, tsemmeḍ d uca taḥri. Tamara. Taḥri. Netta lḥemdu lillah, bla ma itekkes Waxxa ya mniqec, qaɛ tamara xasni. Nnes issekkayen, tsemma nini bac ad ilin. Bac ad arẓmen ibriden. Ad arẓmen ibriden, bac iwdan ad ilin mliḥ. Iwa. Niɣ acmi ad arẓmen ibriden waha, niɣ ɣarem ca n lḥaǧt, niɣ di programme itsemma. Lla, nhar-a ɣarneɣ ibriden. Beɛda lmuckil n ibriden. N ibriden waha, binisba anuten, lḥemdu lillah, anuten mujud. Qa tsemma qa sehmen bnadem, anu-nni nkemmel-it, nkemmel jamiɛ lmasail. U netmenna ad narẓem ibriden, s tsawent ad narzu x lmasail x Wad Lḥar, ad narzu aṭṭas x lmasail ad aɣ-nefɛent, tfehmem? Min ɣa tarẓmem ibriden ad awen-d-iban leḥwayeǧ nneɣni, ṣaḥiḥ? Ad banent lmasail nneɣni, ad banent, ad iban Wad Lḥar, ad iban aṭṭas, fehmem-nni. Wa d ijj n sidi, ijj lax ɛawed, inna ca n tret iyyam, inna 20 ifarun, ɛla ḥsabi, kemmlet. Deg ibriden. Deg ibriden, ad awen-sehmeɣ s 20 ifarun. Iwa, bla ma yexṣa ccɣel. Yeṣbeḥ manaya, wallah illa yeṣbeḥ billah, di lmustawa. Nniɣ-ac xuya Ḥasan, xseɣ seqsiɣ, kenniw d ixeddamen, xmini txeddmem, mamec tgem, xmini trefdem aḍu, aɛeyyeq, d wina. Qa greɣ d aɛjun, ya aɛeyyeq, Allah yekter xlef ɛlihem. Wa asen-tennim ca kur ijj itsemma. Hat Tidar manaya qa tidaysen zi qadim zzman. Ya bni Tidar meɛruf s lkaram. Fehmet? Sawa nxeddem ɣas niɣ wa as-txeddem. Waxxa tekkid ɣa d wina d wa d. Wa ma baluk d axeddam qa yarẓem abrid-a. Lɛamal sidi ila axirih, fehmet? Xasni ixlef Rebbi. Xuya Ḥasan, tcekkar-ac x ttewḍiḥat-a, neccin yallah nuzzel neccin. Isma, lǧil-a n ccabab n da. Ncallah netmenna ad iweffeq Rebbi ncallah ɣer xir. Neccin nuzzel negga vidéo-ya bac ad ncejjeɛ marra lǧaliya itcejjaɛen ɣa manaya bac ad ẓẓɛen ura nihni ad sahmen deg imucan nneɣni man wa ǧic. Aqc ma yemmi lhadaf n vidéo. Wa lhadaf bac ad ssnen. Ala binisba. Mani tiweḍ lxedmet, mani wa. La, binisba qa deg lmakla. Ssalam ɛlikum. Deg ccina Tidar meɛrufin. Mani ma, iju maci ɣa k-issawaren, tiwi-d ṣṣudfa ak bnadem. Di jardin, wiɣ-as ca n lewṣa ɣer taddart. Usiɣ-d kuzina. Mi ɣa parka ɣa farɣeɣ. Inna-yi sbedd, afad amezwar. U rfuɣ, ufiɣ igg-d lmakla, necca dinni, ufiɣ dinni rebɛa n ixwan. Kemmreɣ, nniɣ-as a weddi Allah ixellik, ad iyi-tinid mani tcekkini, ma mi tseqsid. Nniɣ-as tseqsiɣ cwiya. Inna-yi di numru n 7. Nniɣ-as porque ad Tidar i ticna. Fehmet-nni, wallah lɛaḍim. Lḥemdu lillah, lḥemdu lillah, mani ma. Ya Tidar mani ma izaɛ, iticca aɣrum, waxxa qbel. Wa neccin mayemmi d-neqqar manaya bac iwdan-nni iǧǧin itsemma imenɛen ixef-nsen diha, x uɣbar niɣ d winat. Ad sehlen lma'muriya. Mara zrin vidéo-ya ɛawed neqqar-asen, netmenna zzay uma s-tekcem fus i iwdan-a bac ad kemmlen. Cukran, tcekkar-ik-nni waṭas, xbit. La, cukran. Yalla xuya Ḥasan. Barakallah.